Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan li Rabbina khassana bi Muhammadin wa anqadhna min dhulmatin wa daya ajri. Ya Rabbi salli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim ala sahibit taj wal mi'raj wal buraq wal alam, wa ismuhu munawwar mutahhar mudawwar, wa ismuhu marfu' mawdu' maktubun alal lauhi wal qalam, badrid duja wa nuril huda, al habibiz zain qurrati ain, sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil wa'dil amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin. Amma ba'du, sè abdhina molja'aghi sadhâjâ para kiyaè, para ulama, para masyayikh, para tokoh masyarakat, para seppo, para anom, kong-langkong, sadhâjâ undangan dhâri Badayat otabâna Pa' Angga, sakalowarga è pangghunan ka'dinto, è lagghu arè samangkèn ka'dinto. Sè ta' bisa abdhina nyebbhut ajunan tong-sèttong tanpa ngorangè rasa hormat ta'dhim abdhina ka para ajunan sadhâjâ. Kong-langkong orèng seppo abdhina, Abah Kiai Haji Habibur Rahman Mahfud, Akhinal Kabir Kiai Haji Kamil Ismail, Kiai Haji Afan Latif, Kiai Haji Fathur Rosi, bân jhughân sadhâjâ para masyayikh sè laèn, baik sè alongghu bâdâ è Munirat, sè bâdâ è dâlem maupun sè bâdâ è bâbâna terop, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Jam'iyatul Hadra Gambus Al-Miftah sè bhâdhân kaulâ banggakan, bân jhughân sadhâjâ tan-tarètan sè abdhina amolja'aghi. Lagghu arè samangkèn ka'dinto, abdhina sareng para ajunan èparèngè kasèhatan tor kasempatan sèngghâ sami-sami bisa nyempataghi rabu dâlem acara Walimatul Ursi Al-Arusain, mempelai berdua antara Dio Angga Ferdiansyah sareng Yuliatin, malar mandhâr akadhiyâ sè ampon èdhâbuwâghi cè' bhuru pasangan kadhuwâ ka'dinto. Moghâ-moghâ èdhâddhiyâghi jhudhu bhâris dhunnya akhèrat, ngaollè pendidikan perkawinan sè sakinah mawaddah warahmah, bân moghâ-moghâ toju'â dâ' ka ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, toju'â dâ' ka ridhâna rèng seppo dhuwâ', bân ngaollè sabâb dhâri ghuru-ghuruna. Amin, Allahumma amin. Mèla dhâri hal ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, para ulama ka'dinto ampon segghut adhâbuwâghi lèbât hadissa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem masalah perkawinan ka'dinto pajhât, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfu dinihi." Bisa èbâca nisfah, bisa mutawa'ah, bisa muta'addi. "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfu dinihi, falyattaqillah fi nisfil baqi." Nanda Dio Angga Ferdiansyah, Angga ka'dinto, "Idza tazawwajal abdu," lamon akabin, lamon akaluwarga, maka faqad istakmala, maka ampon samporna, nisfu dinihi, ponapa saparo aghâmana ka'dinto ampon samporna. Maksodda saparo aghâma ka'dinto samporna, ka'dinto dhâbuna ghuru abdhina nalèkana ngajhi, ka'dinto bâdâ duwâ' panafsiran otabân bâdâ duwâ' morod sè bisa èpondhut dhâri dhâbu ka'dinto. Sè partama, sè èmaksod saparo aghâma ka'dinto ampon samporna. Saparo aghâma aropa'aghi syahwat batiniyah ka'dinto ampon samporna otabân nemmo kennengngan, tan-tarètan. Karè syahwat batoniyah, syahwat tabu' karè sè kodhu èsamporna'aghi bân èjâgâ è dhâlem sakarèna odi' sè saterrossa ka'dinto. Maka bâdâ duwâ' napso ka'dinto, napso birahi, otabâ napso secara napsona, ponapa nyamana, napsona syahwat nomer duwâ' èngghi ka'dinto napsona tabu'. Maka orèng manabi ampon akaluwarga, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, saparo napsona sè aropa'aghi napso è dhâlem syahwat ka'dinto ampon nemmo kennengngan. Tèmbhâng orèng sè ghi' ta' akabin. Karè ngastètè, "Falyattaqillah fi nisfil baqi," ngastètèya ajunan fi nisfil baqi è dhâlem sakarè napso sè sakarè saparo. Ponapa napso sè sèttongnga? Napso sè sèttongnga èngghi ka'dinto napsona tabu'. Napsona tabu'. Ajâgâ dâ' remma carana è dhâlem nyarè rejhekkè sè halal, dâ' remma carana adhâ'âr bhârâng-bhârâng sè halal, dâ' remma carana ka'dinto ngènom parkara-parkara sè halal bân èhalallaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka karè ajâgâ saparo, karna saparo ampon aman. Mangkana è dhâlem hadis sè laèn, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj," kodhu akabin manabi ampon na'-kana' ngodâ ka'dinto dâpa' ka bâkto akabin. "Fa innahu aghaddu lil basar," karna akabin ka'dinto bisa lebbi notop dâ' ka ma'rèpat sè duwâ', sè asar ngar-calèngaran bâdâ neng è lorong neng ju'-toju' yèbruk, bâdâ rèng binè' lèbât nompa' sepèda, alèrèk, kèto ampon ta' patè alèrèk. Sanajjân ghi' pagghun alèrèk kadhâng, kèng ampon ta' patè. Anapa? Karna syahwat secara, ponapa nyamana, secara batiniah ampon nemmo kennengngan. "Wa ahsanu lil farji," bân bisa lebbi ajâgâ ka kahormadhânna rèng binè'. Para rabu, para hadir, sadhâjâna undangan sè abdhina molja'aghi. Tapè dhâri sabâgiyân olama bân ghuru-ghuru dhân kaulâ bân ajunan, bâdâ sè ta' sapakat, ta' mofakat kalabân panafsiran ka'dinto. Bâdâ sè adhâbu, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfu dinihi," mon èma'naè enga' ghellâ' syahwat batiniyah sareng syahwat batoniyah, syahwadda tabu' bân syahwadda è bâbâna tabu', kèto bâdâ sè ta' setuju. Anapa? Karna kadhâng è dhâlem realitana bâdâ orèng sè lamon akabin ghi' terro akabina polè. Berarti kèto kan ta' terpenuhi. Syahwat batiniyana ka'dinto ta' terpenuhi secara samporna. Maka è dhâlem panafsiran sè laèn, ka'dinto èdhâbuwâghi bahwa "Idza tazawwajal abdu," lamon orèng ka'dinto ampon akaluwarga, "faqad istakmala nisfu dinihi." Samporna saparo aghâmana. Maksodda dâ' remma, tan-tarètan, lamon angghâ ka'dinto ètakdir bân Allah, andi' omor 60 taon, samangkèn kèra-kèra omor 20 taon korangnga sakonè', lebbina sakonè', èngghi. 20 taon angghâ akabin kènto, saparo aghâmana pon nyangghep samporna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karè, "Falyattaqillah fi nisfil baqi," 40 taon sakarèna sampè' dâpa' ka 60 taon, dâpa' ka ajhâl ghu'-lagghu' ngastètè è dhâlem ngarongè 40 taon sakarèna aghâmana. Ongghuna kan mon nyètong secara matematika, 30 ka'dinto saparo, 30 saparo. Kèng mon akaluwarga omor 20, saparo ampon èangghep samporna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karè, "Falyattaqillah fi nisfil baqi." Sènga', jhung, tè-ngatè è dhâlem saparo sè sakarèna jiyâ, karna tantangan ujinna sajân rajâ, sajân kompleks, bân ajiyâ ujin sajân berrâ' dâ' ka bâ'ân. Para rabu, para hadir, sadhâjâna sè abdhina molja'aghi, bânnè ghun ujiân malolo, tan-tarètan. Coma lamon orèng ampon akaluwarga ka'dinto, ghânjhârân jhughân sajân bânnya'. Ghânjhârân ka'dinto sajân ghâmpang èkaollè sareng al-arusain otabâna mempelai berdua. Ma' ta' ngoca' ghâmpang, ghân apolong bân sè binè'. Lem-malem ka'dinto apolong bân sè binè', niyat ittiba'an li sunnatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, noro' lampana Ghustè Kanjeng Nabi, bân èniyatè kaangghuy mabânnya' ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâ' remma dhâbuna Ghustè, "Tanakahu tanasalu fa inni mukatsirun bikumul umama yaumal qiyamah." È dhâlem riwayat sè laèn, "Fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Tanakahu, akabina bâ'ân, tanasalu, pabânnya' ana'na la, "Fa inni mubahin mukatsirun bikumul umam yaumal qiyamah." Karna engko' jhung nya'-bânnya'an bân nabbhi-nabbhi sè laèn, bân ommat-ommat sè laèn, jhung nya'-bânnya'an ommat ko'. Pabânnya' la tang ommat, jâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Ghârâ pon sabâbân tegghâl ghânèka pon. Èpakon kapolong sè binè', kapolong tèdung, niyat mabhunga Ghustè Kanjeng Nabi, maka ghânjhârânna, tan-tarètan, padâ bân ghânjhârânna orèng sè matè'è 70 orèng kafir. Torè, ta' osa ngangghuy peddhâng, pon, ghi. Matè'è rèng kafir, ta' osa ghuy laddhing, ta' osa ghuy tong-pentong, ta' osa ngoburraghi. Padâ bân 70 orèng kafir sè èpatè'è ghânjhârânna apolong bân sè binè', mon saronda. Ghi, mon saronda. Mon pas du ronda, tan-tarètan, 70 kalè duwâ'. 70 kalè duwâ', 140. Abâ' mon adu sèttong, sèttong moso duwâ', sèttong lawan sèttong. Belum tentu matè rèng kafir. Bahkan tèghâr abâ' nèka mempertaruhkan nyabâ dhibi' sè matèna rèng kafir. Kèng mon ibadah sè sèttong ghânèka ghellâ', cokop apolong bân sakalèyan sala ibadahna nyaman, 70 langsung ghânjhârânna rèng kafir sè èpatè'è. Mon du ronda, 140 pon. Mon sampè' ongghâ tello kalè, ajhâmo misalkan, ghi. Pas jhâmona nèka ta' lem matè, sampè' para' subuh nèka, tarèhèman ghi' pagghun odi', efek dhâri jhâmon, pas ongghâ tello kalè, 70 kalè tello', 210 orèng kafir sè matè. Hebat angghâ nèka mon sampè' pas tello ronda. Napa polè ghi' nyar-anyaran, setrum ghi' ta' santan mangkèn nèka. Ta' nèng sedding konslet, Pak. Sompama marè subuh, marè bâjâng subuh, marè mandi, ghi' ganggu, ongghâ polè pa' kalè, pa' ronda. Insyaallah bânnè ghun rèng kafir sè matè, tekka' sè lakè' kalènger ghânèka. Sè coba pon repot ghânèka. Lorga kabbhi, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka masalah ghânjhârân orèng sè apolong bân sè binè'. Bânnè ghun rèng lakè' malolo, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem kitab Uqudul Lujain. Jhâ' sakènga bâdâ orèng binè' parèng ghândhâni. Rajina angghâ. Yuliatin. Ka'dinto lamon bâdâ orèng binè' parèng ghândhâni sè ngajhâk kaadâ' kaangghuy apolong tèdung bân sè lakè'. Ghi, èolangana polè, èolangana polè. Malè èkèdhing bân ghedhung sè bâdâ è budiyân ghi. Lamon bâdâ orèng binè' parèng ghândhâni sè ngajhâk kaadâ' ka sè lakè'. Ta' osa sebbhuttaghi ngajhâk napa ghi. Kan pon onèng kabbhi, masa' ngajhâk amaèn sodur kan enten ghi. Lamon ngajhâk kaadâ' ka sè lakè' lem-malem, niyat mabhunga ka sè lakè', majembhâr ka sè lakè', èajhâk kaadâ' sè lakè', maka ka'dinto dhâbuna Ghustè padâ bân ghânjhârânna nekkanè ibadah hajji Mekkah Madinah. Siyah ghu-ongghuwân sè budi-budi. Ghu-ongghuwân, sip, jiyâ, ko'. Padâ bân ghânjhârânna nekkanè ibadah hajji Mekkah Madinah, Pak. Mangkèn coba tanya'aghi, dhân ghulâ bânnya' kanca è Kemenag, bân bhâsa. Atanya dhân ghulâ, adaptar mangkèn kèra-kèra sanapa, Mas? Sanapa taon aghi' adântè'? Insyaallah manabi adaptar 2022 ka'dinto, napa polè ta' amba' duwâ' kloter sè ta' berangkat ka'dinto, insyaallah ampon masa penantian lebbi 35 taon, Pak. Mon adaptar mangkèn. Ghi mon pon sè adaptar omor 40, ghâr mengngè ghânèka, Pak. Ta' bâkal toron, 35 taon bahkan. Mangkana bânnya' orèng samangkèn memilih jalan alternatif dan padâna ko' terro dâpa' dina la lèbât jalan umroh ta' apa-apa. Tekka' la ta' hajji, umroh ta' apa-apa. Kèng bisa, mon bisa, pagghun andi' niyatan hajji, pagghun ahajji ghu'-lagghu' saka'dinto. Jhâ' ghugurraghi. La, lamon orèng ka'dinto, tan-tarètan, la ta' andi' sango sè entar dâ' bârâ'. Man istata'a ilaihi sabila, ta' andi' sango sè entar dâ' bârâ'. Ta' andi' mo'na, ta' andi' biaya sè entar dâ' bârâ'. Bâdâ, tan-tarètan. Bâdâ panjhennengngan. Ghânjhârânna padâ bân ibadah hajji Mekkah Madinah. Dâ' remma carana, mamon sè binè' ka'dinto mènta kaadâ' ka sè lakè' kaangghuy apolong tèdung, èsambhâdhâni bân sè lakè', maka ghânjhârânna padâ bân nekkanè ibadah hajji Mekkah Madinah. Aziarah ka'dinto pon kaastan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, rajâ ghânjhârânna. Ghi'-dhâggi' malem saompama Yuliatin, kèto sè èakad ampon abit, Ka'? Oh, abit ampon sè èakad. Ghi' hajji malolo nèka, pon. Umroh malolo nèka, pon. Sama Yuliatin ka'dinto. Yuliatin sè biyasana sè lakè' mènta kaadâ' dhâggi'ân obâ, ghi, obâ. Ghi pon karna pon ngèdingngaghi pidatoan nèka obâ, pon cara mèntana obâ. Dâ' remma. Saompama ngoca', "Mas, Mas." "Apa? Apa, Lè'?" "Anu, Mas, ghulâ terro ongghâ hajji Mekkah Madinah, Mas." Bâ sè lakè' karna pon ngèdingngaghi ghi pangajiân, ghi kodhu laèn ghi nyaot. "Bâ'ân, Lè', ongghâ hajji lèbât jalur plus-plus apa ongghâ hajji lèbât UNH, sè biyasa, ongghâ hajji jalur biyasa?" "Ghulâ terro sè plus-plus, Mas, sè du kalè ghâruwa." Ghi ongghâ ghânèka, pon, ghu-lagghu, pon. Insyaallah, subbhuna ghânèka, Pak, abân ghâllu ghânèka, Pak. Mon sampè' sè plus-plus ghânèka. Para rabu, para hadir sadhâjâ sè abdhina molja'aghi. Bânnya', tan-tarètan. "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfu dini." Kèto bânnya'. Bisa èbâca nisfu, bisa èbâca nisfah. Tergantung ponapa, istakmalah è ma'nana muta'addi, ponapa mutawa'ah, tergantung. Bâdâ polè jhughân sala sèttong keistimewaanna orèng binè', dhâbuna Ghustè, sè ka'dimma orèng binè' ka'dinto nyèyom dâ' ka tanèng sè lakè', niyat atobhât ka Allah, anyo'on sapora ka sè lakè'. Maka ghânjhârânna ka'dinto samè bân ghânjhârânna nyèyom bâto Hajar Aswad. Itu, manabi ampon akalowarga. Dhâddhi rèng binè' parèng ghândhâni, lamon andi' aromasa rajâ dhusa ka sè lakè', tekka' pon aromasa ta' rajâ dhusa. Kèng asapora ka sè lakè', ècèyom tanèng sè lakè'. Pas sampè' èkaloskos tanèng sè lakè'. Nangès neng è adâ'na sè lakè'. Niyat anyo'on sapora atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânjhârânna ka'dinto, tan-tarètan, padâ bân ghânjhârânna orèng sè nyèyom bâto Hajar Aswad. Yang kadhâng-kadhâng bânnya' jamaah hajji ka'dinto. Bânnya' jamaah umroh dâpa' dâ' bârâ' mon polana kèng ta' sempat nyèyom Hajar Aswad. Dhâng ghulâ dhibi' ta' toman. Sanajjhân marè dâ' bârâ'. Bânnya' ka'dinto sè ta' tapak Hajar Aswad. Kèng ibadah sè sèttong ghânèka padâ ghânjhârânna. bân ghânjhârânna nyèyom bâto Hajar Aswad, sè ka'dimma Hajar Aswad ka'dinto sala sèttong bâto, bâbâtowan dâri sowarghâ sè ètoronnaghi bân Pangèran ka alam dhunnya, sè bâdâ neng è rukun Yamani, è paddhuna Ka'bah, sè di tèmor mon ca'na abdhina. Nyèyom padâ bân ghuru. Napa polè tanang sè lakè' jhâ' celleng, ghi Hajar Aswad ongghu sè èciom ghânèka, Pak. Tanang sè lakè' jhâ' pon beddheng, Hajar Aswad ongghu sè èciom ghânèka. Para rabu, para hadir sadhâjâ sè abdhina amoljâ'aghi, ongghuna è dâlem acara parkabinan ka'dinto ampon ta' osa jhâng-lanjhâng masalah mau'idhah ka'dinto, ta' manabi jhâng-lanjhâng, karna intin ka'dinto adu'aaghi dâ' ka kamantan, bân jhughân adhâ'âr areng-sareng niyat mojhi dâ' ka kamantan sè duwâ' ka'dinto. Coman dhân kaulâ, para rabu, coman ingin matorraghi dâ' ka panjhennengngan, bhâdhân kaulâ èman ka'dimman kennengngan ka'dinto adhâbu bahwa lamon bâdâ orèng Islam niyat noro' bunte' dâ' ka syariat otabâna lalampa dâri salafun shaleh, kong-langkong lalampan anbiya wal mursalin sè aropa'aghi parkawinan, karna bâdâ duwâ' ibâdâ sè èsambi ka sowarghâ. Mon pasa ta' èsambi ka sowarghâ. Ibâdâ napa sè duwâ'? Sèttong, ibâdâ kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nèka pagghun èsambi, tan-tarètan, ka sowarghâ. Nomer duwâ', ibâdâ sè bhâkal pagghun èsambi dâpa' ka sowarghâ, èngghi ibâdâ parkawinan ka'dinto. Pagghun bâdâ. Sunnatullah sè aropa'aghi monakaha ka'dinto, sampè' dâpa' ka sowarghâna Allah, pagghun èghibâ. Sampè' bâdâ orèng andi' bidadari lebbi dâri sasanga', bâdâ orèng kèto andi' bidadari cè' bânnya'an. Karna ibâdâ monakaha ka'dinto bânnè ghun neng alam dhunnya malolo, tapè èsambi ghu'-lagghu' dâpa' ka sowarghâna Allah. Moghâ-moghâ samè dhâddhi orèng sè ollè pangaporan Allah sadhâjâna. Amin, Allahumma amin, ya rabbal amin, Allahumma. Para rabu, para hadir sadhâjâ sè abdhina amoljâ'aghi, bhâdhân kaulâ andi' acara muslimatan setiap malem Jum'at neng è compo', setiap malem Ahad ka'dinto lè-ngallè. Bâdâ neng è Pangarang, è Jambisari. Salawat Nariyah è malem Salasa, lakè'an ka'dinto lè-ngallè jhughân. Ka'dinto èman ka'dimman kennengngan kadhâng-kadhâng bâdâ tatangghâ bhâdhân kaulâ bân ajunan sè manyangsikan tentang syariat Allah. Dhân kaulâ ka'dinto andi' jemaah atanya. Abdhina terro atanya ka ajunan ka'dinto rajâ. Ponapa? Abdhina terro atanya ka ajunan, aponapa orèng lakè' ka'dinto ma' ollè akabin lebbi dâri sèttong? Napa sè ètanya'aghi sampèyan? Mon orèng binè', ka'dinto ma' ta' ollè alakè lebbi dâri sèttong. Kan nyaman dhibi' orèng lakè' kèto, Ibu. Nèka kaulâ bânnè abhilâ binè, bhunten, bhunten. Kèto padâ èjellasaghina. Oh, mon sanèka, Bu, empèyan mon ngoca'na ghânèka, empèyan nèka nentang ayatta Allah, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan." Fa in khiftum, Bu, bânnè fa idza khiftum, fa in khiftum, bân lamon. Berarti mon lamon nèka bisa ama'na tako', mon tako' empon. Kèng mon lamon bângal, ta' napa, Bu, akabin lebbi dâri sèttong. Bu, bhunten ta' adil ka'dinto. Dâlem masalah warisan, karna orèng kèto bâk alèm jhughân. Lidzakari mislu hadzil unsayyain. Orèng lakè' andi' bâgiyân duwâ', orèng binè' ghun sèttong. Duwâ' moso sèttong. Ka'dimma adil ka'dinto ma' pas ta' adil ka'dinto. Allah ka'dinto ma' pas ta' adil lèbât Al-Qur'an. Sampè' saka'dinto, Pak. Akhèrra karna sè atanya lèbât kal-akalan, ghulâ ajâwâb lèbât kal-akalan kèya. Ghulâ ajâwâb ka rèng binè' nèka. Ghi sanèka, Bu. Orèng akaluwarga nèka, akaluwarga lebbi dâri sèttong, padâna para kèyaè, bi' empèyan andi' tatangghâ lebbi dâri sèttong, bâdâ sè abinè lebbi dâri sèttong. Nèka padâna orèng sè andi' cèlèngan. Cèlèngan ghâruwa, misalkan andi' cèlèngan duwâ'ân, ghu-lagghu ngèssè'è sè dâri tèmor, bân-abâna ngèssè'è sè dâri bârâ', rè-sorèna ngèssè'è sè dâri bârâ'. Saamponna dâpa' ka akhèr taon, cèlèngnga pon possa', cèlèngnga nèka èbhungkar, pèssèna èpondhut, kèra-kèra ghâruwa pèssèna orèng sè nabung napa pèssèna orèng laèn? Èngghi pèssèna orèng sè nabung. La padâ, Bu, bân orèng sè akaluwarga lebbi dâri sèttong. Tapè mon orèng binè', Bu, padâna cèlèngan, Bu. Cèlèngnga rèng sèttong. Sè nabung rèng katello. Ghu-lagghu sè nabung mabârâ'. Mabârâ' entar alako, alakè polè cèlèngnga matèmor noro' bunte' ka dâlem. Rè-sorè laèn polè pon sè nabung. Lem-malem tengnga malem bâdâ sè nyèndhemmin polè madâjâ, lebbu polè lèbât dâporra. Nabung polè ka cèlèngan. Kèra-kèra san pon dâpa' ka akhèr taon, cèlèngnga èpabellâ, pèssè sè bânnè cèlèngan, dhu pèssèna sèra, Bu? Ta' nyaot, Pak. Ta' nyaot, ngo'-marongo', Pak. Lagi padâ bân ghânèka, Bu. Kèra-kèra pèssèna sèra sè bânnè cèlèngan ghânèka? Padâ ta' ètemmo, Bu. Can sè mabârâ', tang endi', Jing? Sèya ma' bisa non bâ'en, Kang. Iyâ, jhâ' engko' sè palèng segghut polè nèko. Can sè matè pon, enjâ' tang diji. Ma' bisa non, enjâ' dengan bân ta' patè segghut. Bâh, sè palèng tajem tangan endi', ko' teka' ko' ta' segghut, jâ' tajem tang endi', ko'. Can sè matè, jâ' ta' endâ' kalagi, enjâ' tang diji. Ma' bisa, èlong, masih padâ bân engko', padâ nirbak èlong. Lha nèka, Bu, anapa ma' orèng lakè' bisa abinè lebbi dâri sèttong, anapa orèng binè' ma' ta' ollè alakè lebbi dâri sèttong? Mangkana bâdâ idda, idda nèka kaangghuy li ta'abbud, niat ibadah, nomer dua, li bara'atir rahmi inda Imamina Syafi'i. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ polè pertanyaan. Aponapa ka'dinto? Muslimatan jhughân. Mon binè'an bânnya' atanya. Aponapa ka'dinto lamon orèng andi' pottra binè', ka'dinto embi'na ma' nèng sèttong? Abdhina andi' pottra lakè' polana. Anapa mon akèka embi' ma' duwâ'? Kèto kan maberrâ' ka'dinto nyamana. Bâh, ma' maberrâ' dâ' remma can abdhina. Bâh, hadis nèka dâri Jabir ka'dinto, Bu. Annan Nabi amarahum, makon sahabat, ayyu aqqa anil ghulam, mon ana' lakè', syatani, duwâ' embi', mutakafi'ani, sè ampon pongka' duwâ'. Maksudda omor lebbi 14 bulân, 13 bulân, kèto ollè, ampon. Duwâ' mon lakè'. Wa anil jariyah, manabi embi', manabi ana' binè', syatun, kèto embi' sèttong. Rawahu Tirmidzi. Kèto ampon ennas, Bu, ta' osa tentang. Ta' adil ka'dinto moghâ abdhina. Ta' adil dâ' remma. Rèng lakè', abdhina polana andi' ana' lakè'. Ka'dinto berrâ', abdhina aromasa berrâ' manabi embi' ka'dinto duwâ'ân. Apa-napa mon sèttong, papadâ bân rèng binè'. Bo ta' nèng papadâ nga' nèka, Bu. Karna ajunan atanya ngangghuy kal-akalan, ghulâ ajâwâb ngangghuy kal-akalan kèya. Ghulâ adhâbu, Pa' Kambu nèka. Orèng lakè' anapa ma' embi'na duwâ'ân, orèng binè' ma' embi'na sèttong? Orèng lakè' èpaberrâ' kaadâ' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna biaya hidup rèng lakè' sajân dâ' budi sajân dhâmmang. Orèng binè' ma' èpadhâmmang kaadâ' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala embi'na nèng sèttong, karna biaya odi'na rèng binè' sajân dâ' budi sajân towa, sajân larang, bân sajân berrâ' èkaandi' orèng binè'. Ma' ta' ngoca' nga' ghânèka ghulâ, Bu. Torè, ghulâ rèng lakè'. Ghulâ nèka andi' pèssè 400.000, 500.000, sè èkatellasa nèka pon cè' bânnya'an mon ka rèng lakè'. Mon ghulâ dhibi' 400.000, 500.000, angghep 500.000. Nèka pon cè' mèwana mon ka rèng lakè'. Saompama 250 èkabelli sarong, sarong nga' nèka ghi, sarong sutra. Mapan nèka pon mon 250. Ollè la mèrè pon tèka' pon sè ta' asli, nèka pon ollè la mèrè pon. Napa polè ghi' bâdâ tambâ'ân dâri Pa' Tèngghi, bânnya' sarong sampèyan ghânèka, Bapa', ghi. Sarong cap mangga, ghi, sarong gajah duduk, ghi. Gajah duduk malolo sarong mon dâri Pa' Tèngghi. Ta' toman gajah manjheng, gajah duduk malolo. Ajâ' ju' malolo nang iyâ, mèra. 250 cokop èkabelli sarong, ghi napa bhunten? 150 cokop èkabelli rasokan. Berarti obâng 400 ka'dinto ampon sobung. Karè 100, sè 60 kabelli songko', bâdâ merek Presiden, ghuru, kan 60.000. Ghuru mapan pon, Pa'. Bâdâ AC-na, Pa'. Sè 40.000 kabelli sandal. Sandal ta' osa pan-mapan, sè penting sandal anyar pon. Mewah pon, pèdè atellas ghânèka, Pa'. Pèdè. Cokop mon lakèyan, Pa'. Kèng mon binè'an, Pa', jhâ' apola, jhâ' aghâjâ'. 400 nèka èkalonyot, Pa', èkalonyot ta'-metta mon binè'an. Torè, ghulâ ngoca' ka sampèyan. Mon binè'an nèka, ghulâ sè onèng, salama ghulâ abhârengngè nè'-binè' abâlânjhâ. Mon binè'an nèka, Pa', è attas bâdâ kodhungnga. Bâ'-jubâ' mon pasmina, kodhung sè ta' terrosan ka'dissa', sè enga' Saudi ka'dissa' kodhungnga, ka'dissa' bâ'-jubâ' 40 sampè' 50.000, Pa'. È dâlem kodhung bâdâ kodhungnga polè mon binè'an, Pa'. Napa, ghuru? Malè obu' ta' napa nyamana, malè ta' ècapo' angèn, ghuru. Ah, iket, kan. Iket laèn polè règhâna, ghuru, Pa'. Kadhâng-kadhâng saampon è dâlem èberri' iket, è attassa iket bâdâ kodhung, è attassa kodhung ghi' è dâlem model polè èberri' bâng-kembângan bân binè'an, Pa'. Ghuru laèn polè mellè, Pa'. Mon ghun pèssè 150 ta' cokop, ghuru, Pa'. Kodhungnga malolo. Laèn angghuyna, angghuyna bâdâ sè terrosan. Angghuyna ka'dinto bâdâ sè kamèja è bâbâ bâdâ erroka. Nèka mon ghun pèssè, Pa'. Mon pas amèrek, mon ghun pèssè 500.000, pas mèrek Danish ta' cokop, Pa'. 500.000, Pa'. Laèn essèna kalambhi. Essèna kalambhi tas bâbâ kodhu anyar kabbhi, Pa'. Can binè'an, dhahiran wa batinan, Mas, kodhu mellè, Mas. Dhâddhi, dhahir bân batinna kodhu anyarè kabbhi. Terrengan mon lakè'an, tekka' sè dâlem ta' yo bèlo'-cèlo' paghun èyangghuy, Pa'. Mon binè'an ta' endâ', tan, Pa'. Kodhu anyar kabbhi. Sè di tas anyar, sè di bâbâ anyar. Sanapa ghânèka pon? 800, Pa', èonyot, Pa'. Laèn beddhâ'ân, Pa'. Laèn lipènna, mon lakèyan mon ta' alipen, mon ta' abeddhâ', Pa', cokop roko' sè pentèng, mon, Pa', pol-pol bân lagghu, Pa'. Ka'dinto manabi binè'an. Mangkana anapa, Bu'? Ma' orèng Islam sè lakè' embin ma' duwâ' èpaberrâ' kaadâ' bân Pangèran, karna biaya odi' sajân dâ' budi nèka sajân dhâmmang. Sabhâligghâ orèng binè' ma' embi' sèttong mon kèkana, karna biaya hidup orèng binè' ka'dinto sajân dâ' budi, ka'dinto sajân berrâ'. Oh, èngghi ampon manabi sè ka'dinto taslim abdhina ka jhâuna ajunan. Artèna ponapa, tan-tarètan? Sadhâjâ orèng Pringgondani sè noro' bunte' bân ètoro'aghi langkana dâ' ka syari'atta Ghustè Kanjeng Nabi, syari'at Allah sè buyyina ala lisani nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sè ètojju'aghi dâ' ka syari'at sè ampon èghibâ bân Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah orèng Pringgondani ka'dinto anjahat dhâddhi orèng sè sukses, dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, samporna kaodi'ânna fid din wad dunya wal akhirah, kong-langkong dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, dhâddhi orèng sè rajâ manfaatta dhunnya akhèrat, kong-langkong bisa dhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi sè èbângga'aghi ghu'-lagghu' neng yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Moghâ-moghâ hajat dhâri sahibul hajah paangga sakalowarga è lagghu' arè samangkèn ka'dinto dhâddhi hajat sè ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ niyatan-niyatan bhâghussa, moghâ-moghâ dhâddhi niyatan sè toju'â dâ' ka ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina bân ajunan sè senantiasa hadir ngèstowaghi ondhânganna sahibul hajah è lagghu' arè samangkèn ka'dinto, moghâ-moghâ jhughân èbâlessa kabhunga'an bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik kabhunga'an neng alam dhunnya, kong-langkong kabhunga'an neng alam akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para hadir sadhâjâ, tan-tarètan sè abdhina amolja'aghi, kèrana ka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, karna èpakon sareng sahibul hajah sè èstona bânnya' sè lebbi patot mator dâ' ka para ajunan tèmbhâng bhâdhân kaulâ. Dhâddhi, atas sadhâjâ kacangkolangan, kata'samporna'an, kacar-kalacèran pamator, bhâdhân kaulâ anyo'on sapora sè ta' maghi bâtes, karna ka'dinto murni dhâri kabudhuwân abdhina. Nyo'on sapora sè ta' maghi bâtes, bân moghâ-moghâ sami ngaollè pangaporan Allah sè langkong rajâ. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saka'dinto para rabu, para hadir undangan sè samè molja, mau'izatul hasanah sè ampon èsampèyaghi oleh beliau, guru tangghulâ ajunan Majelis Keluarga Pondok Pesantren An-Nur, salèrana Kiai Ainul Fatah Al-Kirami malar madhâr, ponapa sè padâpa' oleh beliau manfaatta dâ' tangghulâ sareng para ajunan, langkong-langkong dâ' ka sahibul hajah, khususèpon dâ' ka kedua mempelai berdua, saèngghâna èpadhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, para hadir undangan sè samè molja, rentetan acara sè kapèng empa' èngghi ka'dinto pamaosan shalawatun Nabi sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èèrèngè sareng Hadroh Gambus Pondok Al-Miftah, Pondok Pesantren Miftahul Ulum Pringgondani, dâ' ka beliau, tor kasokanèpon bâkto sareng tempat abdhina ngatorè. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواء من فخره وفوره إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم. ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. اشفع لنا يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا ممجد، يا إمام القبلتين. صلى الله على محمد. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. على محمد. صلى الله عليه وسلم. تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. عالم السر وأخفى، مستجيب الدعوات، رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. يا نبي سلام عليك. اشفع لنا يا رسول الله. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه.